Aba bahlali bachithe ixesha elide befuna ukuba la mahlathi abuyiselwe kubo. La mahlathi asetyenziswa kwizinto ezininzi eziquka ukutheza inkuni, ukuvelisa amayeza esintu. Kungoku nje abahlali banoxanduva lokuvuselela la mahlathi khona ukuze bakwazi ukuzenzela amathuba emisebenzi nokuphuhlisa uqoqosho. Sinenjongo yokuba siqasha abantu abapha plus minus 40 but ke sixhomekela kurhulumente ukuba useza sincedisa naye nezinye partners zethu esuka private sector nokufunda nokulisebenzisa ukuthi naliharvest after harvesting ukuthi kumele lenziweni nokutyala kulo phakathi especially izinto ezifana namakinati. Amafama asakhasayo athi afuna uncedo ngokwezimali kurhulumente. We really need help with this project. This project can really, give employment to the youth. Urhulumente uthi maninzi amathuba okuphuhlisa ulutsha kulo mmandla. Singurhulumente asizukuthi ngesilungu siyawadampa lamahlathi, siyabanikezela kodwa sisebenza kunye nabo until kude kufike ixesha lokuthi bakwaze ukuthi bawasebenze ngokwabo. Urhulumente semkile la mahlathi mabini athathe umhlaba ongangehektare ezilikhulu kumhlaba wesizwe saBatlokoa namakhoba. Tinkulule kunyembezwe Iindaba ze SABC eMount Fletcher.